Tatolomai. Hey, hey. Hallelujah. Patia. Tata my sister to pese vade ne tayao. Amen. Hallelujah. My yai ne tayao. Praise the Lord. Vata lo fai lo pa ia maloma malu ne tayao. Sule sungal au auna male fale tua. Au auna yama yaba male fale tua. Lepa ia male mamalu le tato opalesia. Praise God. Lue my yai siba my yai. Ta pena ai lo lote tatala tu yatama. Ilona di ina. Hula la la la. Hula la la. Exalting the name of the Lord, exalting the name of the Lord.
pati pati le tua le nei tai ao. Lord. Fatele lau pati pati atamai le nei tai ao. Praise the Lord. Hallelujah. God is good All the time. all the time. God is good. God is great Every day. every day. God is great. Hamele mo ini ayo fofonga le nei tai ao. Tua le nei tai ao le mamalu o le tua. Tua le pa ia o tamai le nei tai ao. Tele manuia I se tasi tele manuia le awha ile tele manuia ile whaiwhi au. Ne tu ua lau whale le nei tai au ai e susu mai. O e tala a au mai. Se wha manuia le atua ia te oi le nei tai au. Si ai o lima. O ini ai o fofonga le nei tai au. Avatu ia te oi. Olo minu te te tatalo toi le nei tai au. E ta pena I mo le vi inga le nei tai au. Amele fe toi sau tala I le atua le nei tai au. Au e ta pena I mo moli lona vi inga le nei tai au. Awa nei toi ai se me wha lave lave ia te oi. Awa nei toi ai se me wha lave lave I lau wha longo I lau wa ai. Hallelujah. Whatever you can do this morning. Te tala lo loto I le atua le nei tai au. Tala no tia ia tama. Au ta pena lau whanau le nei tai au le atua mo lo vi inga. Wo whātonga I lo wanganga pa ia. Wo whātonga I lau whaunga mana le atua I le nei tai au. I ta tono le whale nei tama. Wo ta talo I le upu mataala I le nei tai au. Mataala le matau whaalongo. Ia mataala I le matau waai. Tama ta tala le whaalongo lau whanau le nei tai au. Ta tala le waai lau whanau le tai au le nei tama. Fia manuia ia te oe tama. Wa o te talo I lau whaunga mana I le mea nei tama. A fia mai oe I le tai au le nei. A fia mai oe I le tai au le nei. Oe se so sauma se mai. Oe se so sauma se tina. Oe se so sauma se mama tianga I le tai au le nei le tua. Wa o te talo. Wa o te talo mama to tutu le nei tai au. Ia e ta lepe ta male nei tai au le nanga whaasa la mei. Ia e ta tala le loto le na. Whamanuia le sailinga lau whanau le nei tai au. Wai foi sewa ngai mai le ala le atua. Wa o ta talo I le mano lau toto. Sau sau ina le ala awa ngai mai lau whanau. Sau sau ina le umo a ngai mai ai ta amale. Le atua, mātou te tuina atu le nei tai au. Whatau no manuia o mātou wainga. Mātou whilo ai fia fia. I le alofa ma le anga le leo laua fio. Le atua le nei tai au. Whamanuia le ngaluenga lau whanau. Pe senga o vi inga le tai no vi inga. Iai lau whaunga I tamatama I limo lau whanau. Lau whaunga I leo lau whanau e mamoli o vi inga. Le atua ele nei tai au. Awa ne I ofi mai se nganga pasalave. Awa ne I ofi mai tama. Se nganga pasalave le nei tai au. I'm out to do. We declare in the name of Jesus. We declare the word of you, Lord. We declare the power and the mighty blood of you, Lord. This morning. Famanuia, oil in a tire, let's walk. I sell my lala in a tire. Ia family in a lower field. Le mano la upu, le mano la toto, le mano lo suafa. Praise God. Lange il alfa e il tato pesa. Sia tu amen.
Hallelujah. Lona lofa chinoa. Praise God. Hallelujah. Holy Lord, mamalo le tu le nei tai au. Ta mai sound si le nei tai au. Praise God. Moli mai le sound o le pate le nei tai au. Ola fo. Hallelujah. Hallelujah. Holy. Hallelujah. Alanga yai la vi inga. Si vai le nei tai au. Si vai le nei tai au. Ai le tai au le nei. Te ale tanga wa tu watu ele atua ya te oile tai au nei. Siwa ya tama ile nei tai au. Hallelujah.
tau ia te oe le vi inga, mātou whapaleina oe le vi inga. Wow, oe o le atua o vi inga e te la e le vi inga. Hallelujah, praise God. Tu mau ia te oe le whamanu ma le whanetanga lau whanau. Ngā lea e le lanu e le lilo e le whiau o tai se mea mātou te whaia. Au mātou tu ina atu mea umailu mō lau o fio le i e male nganga whaamau lalo. Ia talo whamanuia le alu o lau tala leia Samoa i le atafa malei tū. Lea whalelotu ma lea a inga hallelujah tāpuai ia le manuia o lau fio whamanuia foina i o mātou tua oi. E le ngata i leo le a inga mai peresepa i tiperia o istasi o fotua i mai lungo le ala. Fo istasi o le o maua mai sona awala wala au iei lau whaamanuianga. Mātou talo whaamanuia lau fio le li ia i lau ekalesia mai peresepa i tiperia. Anga le lei lau fio le li ia i ta mama tua matina tua. Ngata i leo le au whainga ruenga ministry SS o i tonu le li ia le tino oike riso. Wala au iei lau whaamanuianga lo mātou tama. Ia tātou malau fio ia i le anga le lei o lau fio mātou mantua fo i tama le li ia i ata efu. A o mātou wala malai i atu mau anga le lei atu lau fio. A ingo le ekalesia i le itu ma le itu. Whaamanu i atu oe lo mātou tamara. Tātou malau fio i le nei tai au. I umea umai lo vi inga ona o Iesu ave lau pati e vi ia le atu. God is good. All the time. All the time. God is good. Satalo fasili mo yo to tafona e ala mai lea i atu. Taftai team. Thank you Jesus. Praise God. Ia suafa manu malo Iesu ke resultato wali i malo tato faola. Ia praise fatalo faisi o tato wainga ile nei vainga. Hallelujah. Ole tai au. Fatalo fai toi ina tina matua. Ngata foi leo le au fai ngaluenga le ali i te akono ao. Ele ngata foi leo o fai fi au. Ya anga le fo ile atua i ministry SS pe ona ile au talo a onga sa. Hallelujah le team. Ya vi ile le fa tai fo mo le rise and shine fa tai mo me uma lava. Mo vai atu na va yaso e mo le atu le nganga fa tai. Hallelujah ia mo ila to o esa a una matau tu e lungo le penga te fa ilangi malo avel pati ia ave fo il pati mona i tato whanau au anga i atu ia o onga, malo li lea onga, malo fo ilu ulo vale, i ia lea tua e lo lea ua mai oi watalo ulu o lo ulo vale, praise God, i ia le li, o le tula fono le fai a onga saad fasi, i le ila i se mea, na tau wha vale ai, hallelujah, mia le mai le malo ma mai le lalolangi fa mai a fasi le ai ma nei pe atalo ulu pe ai praise God hallelujah fa tu ia te o onga na ia o ita mai ti ele lei fuel fa ia onga e sautu e fuel tamal fale amen praise God a o me ia wa mai o le manu fe ai ia tineia le tu la fono ale tua praise God a o tama tu sa maona hala ama tua e le te ese ai ia le li a o e lola fue o el faia onga ia uno sai ia le tua fala mai foi upenga te fai langi wa ole mele le faia tunu i fafo hallelujah a fasi pe fa pele fa pena to tua ine e fue o to fue tato fue le amo, ioi, fue le aulo soloso, fue le lapalapa, fue le macacao, hello? Ele leile atua, io il fa pele o si autama, ia e tua ila autama ilo ulu, fai pel ngā luenga le leie vi i aile atua, a ia awa e fai foi, lewa e ola le afio ngā le atua, o taimi umas tele tato fasa ua tele, al taimi ne iau fue, e loa fua fai ngā lau whanau, ia o re tama e tu sa maunala amatua ele te God is good.
All the time. Ia vi ia le lifa tala watu upenga te whailangi. Hallelujah, praise God. Wa le tangata le whalongolongo mai. Ia e whapele api se askurimi le whainga o langa tama o le whainga o le whanau le atua. A e sasa i le la au. I ia le atua ele na o le tātou tau tatala ila. A e sasa pe au la vale. O la whaavale vale le o langa. Praise God. A e sasa i le la au e ngau le la au. O la le anganga. Praise God. Hallelujah. Ngau le la au. I ai o la le anganga. I oi. Praise God. Ia pe abe whatpui a oil aia. Vi ia le atua le lei o le atua. Whalongolongo mai fo inka ngaka ila ukala le whai. Pa pe le fia pe fia sio pe fia poko. Le ke le fia poko. Pa o kaukala ile fionga pa ia le atua. A o le tama e tusa mauna ala. A matua e le tea ese ai. Hallelujah. Ele leile atua. Umatua finau mai le meleanga le ti apolo ui mai I malo au fatasi. Ja, whaftai, avel pati. Ina ia awane I tātou tue whasia tamaiti au tō tapena a. Hallelujah, praise God. Praise God. Hallelujah. Ngalo fo ia ta ita tu sial fata o tole sa wai. O la fa ko se fa ka o. Ha? Ya fa mai ai ta o fila usasa wa. O le watu ua lana sasa wa ino sumal tolu lo sumal fa. O le tusia fata oto. O le watu ua lana sasa wa ino o ia ilona tali. A o le wa lofa ia te ia wasa ili lea o inga mo ia. Amene. Ele leile atua. Ia na. Ai le luas fumal tolu. Ha? Ai le luas fumal tolu. Ia marfai upul na fia. Ale fai kaua kwangi. Praise God. Lua tolu fai upu es furfia. Sul tolu. Awane I tau fia lea o inga I le tama. Awa a fai e te sasa ia te ia isela au upu le atua. Ale upu le lalolangi ma le upu malo au faatasi makangaka kau fai ke I le atua malana upu. Fai meltus pa ia se ale mea e whanunununu wainu ese. Si ia ele kako maunga fa umole. Luar salamo. Fai tau mai leo fai mua arkengela I le maik. Fai mai leo le fai pulea. Awane I tau fia lea o inga I le tama. Awa a fai e te sasa ia te ia I se la au. Ele oti o ia. E te sasa ia te ia I se la au. Ona e lave ina leo lona nganga ai se ori. O whaalongo le upo le atua. Hallelujah, fai tau matato mauna praise God, salamo e lua. Se ale mea wa whaanununu ainu ese, mama fau ainu o ile mea ele au ngā. Se ale mea wa whaanununu ainu ese. Ia leu kako vai o ke e mai le li. Ma fau ai I mea ele au ngā, fai tau mai les fai upu. Ua tutu mai tupu o le lalolangi, ua pūlenga whaatasi fo I alii. Ua tutu whaatasi tupu o le lalolangi. Ua pūlenga whaatasi. Leu kako whaalongo wa kafe mai mea lea. Kafe mai mea lea. Ai na o oe. Le atali le afine o le atua. A o lautama e tusa. Mala o le ali. A matua e le tea ese ai. Na eva ai le ise a inga mata ngofia. Na eva ai le ise whanau o ieifa amanu yanga le atua. A o le tama e tusa maonala. Ia langa o le si mea lea ua amaka mai whanga o whaifi au lea o a.
God is good. All the time. Praise God. Vi ia le ali. Pe ua to tele tangata o sasala inu o itua manu ua ta ape ese malenu fa te ele nu ongo fanga ua faifi au. E sao. Ah? Ia ke lo ka ko ola ia pia o hui ku ai fa pe nga. Langa e mamalu pule nga anu. Halo? Lea e fa pe ai tangata ele kala lelei wa e mamalu le tala lelei ona ole anganu mamalu le anganu tala lei fua moa le ai masemea fa pe ngai lu mo le atua ele fa mamalu e se tangata ele fa malu e se anganu ele fa malu e se poto le atua na ole atua wa fio mai fa manuia ia te tatou e ke le fa malu le atua le mafai el tino fa mamalu le atua. Hallelujah. Tele tangata yo a tele fa fia mai langa mamalu le lotu ngo le atua le anganu e mamalu le anganu. O ame anga ngu e fa le lotu. Na pa no ta ape ayo. Hallelujah. O ta fa te le atua. Tele o anganu ma me anga fanua le fai. Hello? Pele ai se anganu ele se anganu o fa ia kako. Hello? Hello? Lengia ngangu. Praise God. Tu to tasiva ai le tu le fai ngangu. Hallelujah. Ele pe fai foi se ngangu po se astu langai I mea ia fai I tūlanga fai se tato fesoa soani se mea. Ele leanga I le loko. Ele leanga I por kalame le tūlanga o mea uma e sili marataua ea o mai le atua. Whaatonu tonu wholau eila usavalinga mana usavalinga. Avele pate evi ia le atua. God is good. Ia e whaalongola awane e tu e sau I lungal pule la. Ale pete whaapea mai. E mamalu le lotu ona ole. Olea. Olea nganu. E mamalu le nganu ona ole lotu. E sao. No mai Samoa e o mai ia le lotu. E o mai le tala le lei. E au mai le malo le atua. Makuapongi sae ai elesi le ai e kamalo o lesi ainga. E ai kangaka Samoa. E tafa vale valea lora ta mai titi pe or ta ale moa kunga wa fala elesi ainga. Alo? Fa pe apola me pisi ele ainga la ala pisi ko mai kiki. Aso mavai pongi sa. Tatela tata fatau alale el mamai ka ike kamai ki o ngula le lango. Ka ke sawe o mai o kau ai kai ma yo pongsa. A mai foi tamai tilango yo ya sanga para ai o ngengu o lango. Skama ingu wa sanga aya o kavali kamai ki asanga kamai ki lango. Ele o kamai ki lango ka ele lako vai kafenga. Hallelujah. Praise God. Ai o mai asanga pisai. Ame lau pati evi ia le atu. O mea ngasa fai aso ia. A o aso nei. Oka. Ia o atu tamaiti lano pisa I le vori a asanga. Ia ole wing fai le fai au ma pis. Wakta a alo fai se manu ia o le atua. A o aso la. Oka. Praise God. E le atua. I taimi uma. A o le tama tu sama ona o tato wo o fo ila taimi nei. Hallelujah. Ia wa eso na faia tamai tele le o lo wolanga alo. A fai fo tupu mai mel nei vai tau. Fai mai tala la utus pa ia sa e nof o fo ai kupito. Fai fa atasi sa o nof o ai kupito. Ia le li. Fa mai le atua I le no. Ia apero amo. Ia e loa I le aso nei, e no nofo lau whanau I le nu ese. Hello? E no nofo lau whanau nu ese, ai sili fai mai, le ua amakakuru kako launga. Ia e loa I le aso nei, e no nofo lau whanau I le nu ese. Ia e toi fai mai ia mo se tau le tatou, tau I le nu.
Auto wo o ile nu o le forfolanga leo wa kako yai. Ia e alofa I kanga kalale isu pe kafe mai mami o fa vale valea. Sa e ami o fa vale valea foi. E sili akulo fa vale valea. Ilo fa vale valea ka wa alofa ngia oi. Wa alofa ngia wele atua. Amen. Kako uma ka sata tono nofo ile nu ese. Sata tono nofo ile lalolangi. Aya wa alofa ngia I tato wele atua. Hallelujah. E ala ya Yesu Keriso. Ole mele a va ai tangata lata se. Ia ile anga le lei ole atua ya te oe. Mai le atua ya apero amo no folau fana wa le fangau. Le ai masinga mangu fangau. Ele ai masinga me o kaka ale mangava Sara. Hello? Nga me vale ala kaka ale mangava Sara. Hello? Watolu e tausanga talu na pofia na tausanga. Famai wa fina ngalo le atua o ke le fangau. Se su e fonga lau tu si forma le honor tu si salam. Kenese. Kenese es forma tolu. Se vai fai po tolu por fai po fa na fai mai. Wa fina ngalo fina fai tau mo fai po fa. O le kusile ke el abau mai ai. Que nesse se fulu maleono. Ona alu ane lea o ia ia akara. Ona toa I lea o ia. Le ai ko ala fai punga. Fa. Ko ilunga le kol. O sarai fo ile ava apiramo. Na ia ave ia akara. Lua. Na fai atu fo I sarai ia apiramo. Fa auta mai ea. Ua fina ngalo Yehova ia o le whanau. Ua fa longa le feke nga yo upuia. Ta tu fai tau mana ia mai e fa longo le wa esal me le kwa kwai a e fia fasili mai ia sa oe Na fai atu fo I sarai ia apiramo. Fa auta mai ea. Ua fina ngalo Yehova ia o le whanau. au finga ua fina ngalo Yehova o telefona fai tau mo fai pu tolo mo tau pu lima fai pu lua ma tolo Ona tali atu leo apiramo lea li ie Yehova, se ase mea te foa I mai a te au, a wā ele ai sa whanau, o le e ona le tofi lo a inga o Elisara lea le tamaseko. sa oe Ua whaapea foi a apiramo, whaauta, ua ele foa I mai a te au sa whanau, whaauta foi, e whai mo usuli le tangata ua whanau I lo a inga. ea wa ese ale le nganga le ke nganga mai ai ali fai ia sa or fai ka ngola fai upule fai pu mai Ua whapea foi a apiramo, whaauta, ua ele foa I mai a te au sa whanau, whaauta foi, e whai mo usuli le tangata ua whanau I lo a inga. pe fesili le menga a ia le la fai ka ua le o ke poko ua whapea foi a apero amo. Whaauta wa ele foa I mai ia te au sau whanau. Whaauta foi, e whai mo usuli le tangata ua whanau I lo uainga. Whaauta foi ua tulei mai Yehova I le whanga, le afionga Yehova ia te ia. Ua whapea mai, e le whai le tangata, e le whai le tangata mo usuli. A o le whanau e oe lama e whai mousuli. Whanau. Whafonga mai. A o le whanau i atu. E le whai kamale e li sala mousuli. O lau kama whai. O lau au auna. Hello? A o le kama e whangau lo mangava. Alo le o apelo amo kalango i a sala. Sole. E whangau la oe. E ke whangau, awa korunga I kausanga I ongo whongofo, whalonga ko sala. Hallelujah, le winga le o tātou o le manao, e whaalongo loa, pe uwa aia tu loe, ua le o kala whea ngai le mele, o ngei ka maiki sole. Wako ngei New Zealand, e alo lo wha mai. Hello? Se e wha mole mole, e kokongi le pili. Hello? E kokongi le mokesi. O alako mea ai.
o lako ka vale wa sor fangua le yaso uma ka mai kila New Zealand. Hey! O le sor fangua le ka mai kila. A pela sor fangua. Ole ai, ole lope fa fenga le fenga venga. Alo? Sor fangua ka vale le alu ka usfa le. E o le pensingi ele pe o ka ko la kala ka mai pia. E ke savali kwa I ka wa ya angiva savali mai ai o he perona ka mai ngai pe a kwa ya ku ia aliki. Avel pate vi ia le atua. Da kalaka. Le me ka ke o iai a o aya so le wa e no waku ngai no waku lo sa ia. Alo? O lo sa ia ngai ka mai ia le o sa. A maukuloa. A maukuloa kolu fa ngai kausanga pe lima. Ia ngai ngofo lola ia le a vai aku ia wa se mai. Lisio tupe fa polo inga ia oso mai o le ngo angiva. Alo oso mai le vai aso ngo angiva. Oso mai vai uma masinga e ko for vai aso ngo angiva. Alo o sai ali o le fai la ka fa ka makalanga ia angiva wala lang fa ngau nyusira a o ko weling fa ngau avel pate vi ele atua ia kai milangi wale ko ia ingilisi fa polo inga wa kumu ai ka ko ai ngale o omia e so fai ai a kwa le va a mai se mele yo le ke fai aku wale lo ngai ka mai se me a fai a tangata ola fa pa ia ina ma ola fa le nganga e le leila fo ia tau fa se tama fas wiki au kala ioi ponga maka se me pe se pau ka fa no ko mangongi fa ngo au kala halo ai al wa au kala la ngo me ha le elo nguku ya fa makalanga ma me ke fa yaku halo ai va ya sose na bala tu sose a me se afeta la o so mai le afeka la va ya tato uma ma tato fa na pi ya le wa ngal pau yo fa ngau le foi la au kau apu a la ora o ka wapo le sia ua le kaule o mai le loko. Ah, o mai nge kaule o mai le loko. Praise God. Hallelujah. Le la ora o ka wapo le foi la vaku laka se lau ka la le la vaku laka se lau ka la nge sai nge. Hello? E sai nge ko se lau ka la o ka wapo. Hello? Ia na ave le fa mole a e mo mai ave se lau ka la mangai kama. Ia le tua si au whangau e o mai fo iskaimi a fo Amerika ko askurimi a vel pati e vi ia le tua e o mai lo i ofa fo is furuai velo veka oe langu pink oe ia langu enga oe chocolate oe ia fa pe ia fish and chips mai oe babai ia kako ai kakalo ele leile atua o le mele o tupu ia sara o le ongo sai tato mawale on sai ali por kala mele atua haleluya o e fatali le atua le ale winga o le me kar fatali on sai fatalo fatu tu ila America Samoa i tato tama fatalo fatu bishop haleluya ya malole soifua vi ia le lifa taili talo ma ya tama tai o mo foi oile fia mo le oli ya o ia foi fa malolo nga le atua mo na fa unga ia vi ia leli o le tatou te tala noa ili wa so tu il tatou tala wa tatou kaea kuaile kamalo apel amoa ona o le tala o le tama e tusa maona ala o fa logo ia kala ngo ia sto ina ia bishop leiloa na maile lua na maile wa leiloa safai avelola na maile tu i vaitongi ia isi ana fana uteine va ayala na la ana maile ia saule tala wale ilo ala ismaile o maile esel fa pelepele stoi ina alu stoi ina uman tausami ol fal ainga ia ai sau ola aseme to toe sau mai e fanga ilan tai fau ia le o le tala no le sasa ai afato a sasa le e bishop se tangata haleluya ai afato a sasa le bishop se tangata io sau tala wale ilo le maile deisi maile ona fa su ele maile o su ele maile
Fenga wale loi. Ia mo tapu wale wale ma se melu uma lima. O so e solo ko ila. O lo tamaiti IPP nei ngā tai oile. Ile fa ya fa tau waila ia le ile fale o loa. E vai atu o lai ta whawhau o lai ele maile. E sau mui tono le fale o loa. Watu lo tamaiti, haleluia, whapepo. La tau tā ngofi amba eto e ta mo e mai lo le isi ali ile fale e watu le maile. Le isi maile. Na tu ua i o le maile lea. Ai maile la ta mo e mai lo le maile sau feilu hai ma le maile lea. Fia oso ilunga ia faila po mai la lima pa mai la lima io mo me o talo nga mai le a halo le tala no mo le sasa o tama was tango filo tamba tila o mo le mai le amale mai fatu le mato mai le mato fa mo la me ke ko mo le mai mato ia fatu lo fesa mo fesa le mai la ala tama la tu la ala como la fa ya ongai ia ta mo e lo tama titile ta ile si afine o elia sau matua sau lo fa mo le po fena na mai lo le mai le mato ia ia le te fa longo pel mo le sasa e poto ai e ata mai ai ia atu lo o fe mai o la tama la fa ya ongai ole ai po le onga a leone po le onga tafuna po filme a on molu ia fatu bala auro tene le fa mole a po fena e au mai ai le mai le po fe mai e lau moi oi o le mai le na mai elia le ngor tanga o elia fa le la po ale sau so i le wote o lamia ia ia e sau so o ala le o ta fau te fu ina o mai i fa tu lo e mau lo fu o elia na o mai le mai le ia ta ia fa mole mali o le mai le su e mai le fai au ia ave le mai le fai au o elia na ia le o mai lo le o lo i pua o mi tatou la unga no fa mtalanga o fasinga o elia hello o atu pera mana ia te falongo mai fai ngata mai ti fai e te va ai fo i mo me lilo la watali ile fai ave to me fa tau yole hallo ai te wela o le fangu ma ko le fangu le io o se si o la fa na una no mai atu lo le fa tu teine le si tina fa mole tama elia ia yang le mai ua maua le mai le ai fa mole au ne e fasia ia le tangata na maua ile mai ia na alu male mai ai fa tu ai o fa sa ile mai o le mai le na ave elia le faia o elia nga ave le faia o elia sau mataulia la o le ngo sto ina mataulia o elia uma o elia matala o elia lelei a le o faali mai le elia lea haleluia o le elia le mafaufau ia fatot awane i tautala mai se o lua wa makore o fafinge ko o lua le ta o le fafine fa mai fa mole awane e fasia o le fafine e ona na tama o fana utene uma elia na no foi lá na fana utama fafinge ia e onga fa ngau lea ia ta alo loa elia i le fuspa o lo ulona ai talu maina soifua elia fata nafasas fato ana fasia leo sta maititi ua fasi vai akunga auange kaukala sesi auange fai mai sesi auange lavange io ai alu fasinga elia o le fala po ale io ua pa ai atua elia ua pa ane hello avel patevi ia le atua sasal tama e tu samaona ala ele fa peke va kwa fai le messe ala e ko wa ia fai ia lala ua mato afa longo fo ile o tomaititi ile ma iniol mol mel pelo iniol mol mel fai mia valea i mia le fai atu tama ia le ile ainga ala e aluia ile ia o to tomaiti le fa longo mai tele le messe te fai ma ai tupe fa soala i tonu ali Maria ioi e te le ingo o tinau Yesu
ia tau wa le tamal mele tau tina wa tatou tamaiti ia ele mafaina tango e tau lo se lima sultala o makala ke solo a ina ia aua ia o ina o tau mea umale fale fesili le tamama le tina awa o le tama e tu sa maunala amatua ele te aesiai pe mana ia le fe au le tatou te whaalongolongo o le mea e te whaia e toe o mai ia te oe amene e toe whaasanga mai ia te oe le meleanga e te fuafua e whai i le stangata po se meleanga o e fuafua e tupua i alo wola o le mea nala e whaia mai ai lo wolanga e ola e fo i lau whanau na o mea ngā e ke whaia amene i o whai atu lo le whai au maria la lo loto la le toe fia alu fo i lalo ua fine i lo uatari alo fatu ia ele toe fia alu lalo ua fine i lo uatari ila ngale ua e ka umai ae ele angala ngā mio ia alau whamai mai fiau ai awala mai mawar kengi awala koe ka ai na sau whamai mai a tau sole mana ia pe au olo ua fine fak wo ia fa pe ai so ua fine ele lo la figa au kuso afak wo ale to saul fai fiau fai mai le ai awala mai mawar kengi el makwale le ole makwa mio fa wala makwale hanga ia le ia baba ai fa leila ia fa molmole te woto wo ile pokala me auto lavo allo ia avel parte vi ele tua ia ele leile tua i sai mi uma ia nga vi ele ole me na fa ia fine le manuia tele tata we fa ia me le manuia haleluia te ia wa ta fu el fine wa le wa fina ngalo le tua o te le fa nau ia masekala fa apea le atua na faia ku iai praise God hallelujah aya paul melen fai mai le atua ia apero amo o au o lo talita mata o sumalima fai mua o au o lo talita o lo tawi e matua tele lava ke lo o e pe fa atua ile atua te lo o e pe fai mele le luma o le atua te lo pe a fai oe hallelujah matangata haleluya mo lia suafo Yesu Keriso ile manuia e tatawai o lo tawi e matuatele tamaiti au e falongo mai oe o se tene titi oe o se tamai titi haleluya wa e halu ile onga e va ai lo tama e halu e fainga luenga lo tina e no fo le fale te fo i mai e te le ai se afako o mea sa mato ai aso la meka o afako inisi ta ole afako ole mangu ai niu alo yo mena pe ni manu ai niu ai langa ole manu ai niu ai maile niu o ona ale afato e ai la au manaia haleluya ila au yu televao ai tu salele ya pa wale ese senga ole mangu ai niu e ai le onga niu a ole afato e ai le onga la au manaia lona mlonga I o longa taale vi ieleli praise God o mena sa ai mato a o to to ai me ai lei hallelujah o ame uma to te tapa to to matua e fa manu ai halu le on fa fa le o e fo ile te no fo fale tina ia tautuana ma o praise God ia le fo I mai o lo ainga le tama o le ainga po e fo te maolo e no fo fale te lo fainga luenga haleluya ia fo I mai po le alo le mo fai o se mea alu pe fai saka alo alu e fai saka ia wa ula to ia o te le fainga luenga haleluya au te tataloa ia manuia le alu hana asa hana ai so le ole kukalo ole lu aulele wa o meha ia sa mahana ole lu aulele fa ka ulumo o fama cho lo le leia e si o si matou ainga ia le lu au te ai au ia tonu mal fast pp mal io mal poleas to inga a ia saulea ia mata mai ai ia vivi ia leli fa pena fo o tina a enofo ala fainga luenga tama fa pena ia leli a enofo fo fale pero va ngale la o New Zealand ila alu ia sfulua ia le fainga luenga a o e fono no fale a wala ka
Praise God. Io awal te ya uno fa masanga mai ana ka ba so wa o wa lo ave. Ia ke o wa alwaku i. Hello? Praise God. O awal fe alwa fe alwa ya fa ni me ai a lo tina ma lo tama ia le ia wa le se me ke fa pe ko fe se me ai es fulwa la fa ngal wenga o ia o e foi fulwa ia e no fo le awal mata hata avel pate vi awal fai telefoni io a fai al telefoni na le bili mai ya mana ya o me wo topo ia le ali o lo ina o le mese apro amo o le mete fai e to e tau wai oe o le tala masani le fai apro amo la wa una lea Teine len ta mai mata oi ai kupito mata lena mai la mai kupito ai kupito taimi na oi. Na oi ina uonge. Na ola ia le mata pasulua na ia tala na oi la ia le. Ai watu ua mai mai teine le. Amen. Teilo o taimi le na au mai e apero amor teine o taimi le na oi ai kupito. Jangan abane ia e farao ia au ona tane ma au ona fafine ia apero amo e sui ai tau fapaleni ele mele manua e to orta malo to lua apero amo ona ufa ai apero amo o lo tu fine amen ia e sa o se tu a ole a ua fai mai apero amo o lo tu fine ia elanga ele no fos tu fine mas tu ngane elanga le o no nofo ele fa penala le faingole ole o langa ole va ai mai ia farao ele ai o fai ele atua ia farao soli e ke pa ilo le fa finga e o kilo kupulo fa la vela ia ai kopiko ia te ilo tamalo vala usale sau le nga fa mai ngai ale o to afo ia tu le ia le angelu len fa me oni o pa ilo tolu o le ko lua oi o lo ko lua I o mus vai ko ki o fa se o kia ia wala fa malia tu ia te oil teine tu ta te fa poipo ia ai a mai e lo le teine ia au na ia le la wa mai le wa to tapa ia e alu ia per amo no fo male teine le ina ia mawai sana tama amen ia le li o le mea te fa ia le tu sai haleluya malau o nanga ile atua o me na e fa ia nu ese o me na e fa tangata fa pau Haleluya. Ole alu watu e alu no afafine. Ole alu watu e alu to lo no uso. Ole alu watu e alu ya te ai o nu fa pa tangata fa pa tangata na. Ole la to unga ole afi I se ori. Ua lata maile I unga. Ua lata maile I unga o mea uma. Lo wainga. Ua ngai uma mai tangata ma wala au le suafa o Yesu Keriso. So se tafa o le laulangi fa aftai mo lau tatalo. Faftai mo lo tatalo lo e mana tua ile la lo langi ia fo ima ia fa ola ina ila to vai le fa ngof io lo tatalo tama alo fangia le la lo langi atoa io la to iloa ona fa to to ile suafa o Yesu Keriso faftai la fa ola tanga e ola ile la lo langi ai vai so se taf o la lo langi e faita wafe ma fe tangata ua fo ima le anu uma le ai Haleluya ei ai la misa tau ai misa ma fa pena ai va iatu e saua I maleata o tangata e o mai ia Yesu Keriso o te loa e fai tau la upenga I mena I upenga te failang te loa e te tau ia avel pate vi ia le atua o le fai longa na tatou te loa ai ua I fai to ale ali amene ua I fai to ale a fio mai o le ali a fio mai la le ali e a fio mai le vani monimo. Haleluya. E fatali mai Yesu I le vani monimo. Ona tutulo ona sitia leo le ekalesia. Fai mai la utus pa ia. E mua I tutu mai o e waoti. O e ooti o ile ali. Ele leile atua. I taimi uma. O le a fio mai na ole ali e sitia le ekalesia e ese ai le fo I fa alua mai o Yesu.
O le sau mua Iesu le na whanau I Peteleema. O le afio whalua mai o Iesu Keriso. Hallelujah, e abatu lona nu. Ai a oi, a le whapito a le anga le lei o le atua I a te oe nu ese. Ia te I tātou o e sa le iai sauninga. O e sa le iai le whātua tuanga o tangata iutaia. I lo lātou tali tonunga na o lātou e iai le atua o pongi sa I tātou. A ua whamalama ina I tātou. Hallelujah, e ala ia Iesu Keriso. Lo wainga le sitianga lea, la le sitia atuai. La le sitianga monu ese. Amen, avela upati e vi ia le atua. Mai lātou o I lea taimi. Hallelujah, praise God. E whapea ona sitia le taimi a fio mai a Iesu. Ona loka rola ia lea o lea lofa tu noa o lea tua. Ua le to iai se lofa tu noa o lea tua. Hallelujah. Aya, ia ua iai mea tutupu ta atia la le vaenga lea. A lela uluatu anga I le tūlanga. O le mea te whaia e toe ua tuame I a te oe. E matua whasia lo loto e a whaina oe. Hallelujah. Ai tātou te whaaftai I le atua wa umana I a tau mai. Hallelujah. O lo usuli e whanau mai a te oe. E leo tangata esel nā. Ni ia leli. Praise God. O mai lifa fine alu. Lele ua mai le teine. Amene. Ua mai le teine. Ia te mai lo e kaka fikiro. Hello? Wafo elo se mena e whaia. O le mena whamai o e te alu iai. A leu wai mai ua whaia nga anga ia Aperamo aru kau papa kua Aperamo, hello? Maolo olo ailanga ko le kua Aperamo, hello? Ai kai ai ia o e sala. Hello? O le mea e te whaia e toi pa I ailo mata. Avel pati e vi ia le atua. O le mea te mawhau e whai e lo se mea mai le atua e toi. Io e lau te iwa I te ita. Po mai lo Aperamo ia te oe. Sisila mai le atua. Hallelujah. I le mea wa e whaia ia kia. Amen. Wa whaale au ngā ina au. Ia lea. Lai vai mai pipia. A o ia na whai mai halu. Lea wa to ole teini. Hello. Praise God. Ona ole mea sa ia mana o e whai. Fa mai Aperamo. Whaitalia oe malau au auna. Sola lo maleteine. Amen. Sola le teine atu walu I au fifi atu e wha maua le angelu le ele vau lo wainga ele tu ua oe le atua. Ele tu ua oe le atua I se meleanga e tau mawhai se tangata e whai I a te oe whaaleanga oe o amea umalawa e tau whai tangata. Hallelujah. Ina ia o iai oe o lo o soifua le atua. Avel pati e vi ia le atua. Lou whale whai ngā luenga. Lou a inga, lau e kalesia, le foi la sauni le au tau apo e o ai tangata e tau whai mele anga I a te oe. Hello? E le ma whaina pai se mele anga I a te oe. Le anga e si o mia oe e le au a ngelua le atua. Abre pati e vi ia le atua. E one mea le ona ta anoa. A oe matatau I a Ioba. Nei se mea mativai. Praise God. O inga launga le launga. O inga launga le o mamau ke le aku sa launga ai. O il whai launga. Ngau sa al whai launga a o il al whai launga. Bail mana ia. Ia sa o le lei. Ma ai la ukama malo avel pati mo revival. Sa launga I o ke sene I. O le launga ngā o ke sene e o nge mea le ona ta anoa. A o e matatau ia e whafka ia vaivo o le ke e maro. So le o ke ilo la oe. Me maka o kia le o wa ai a koali. I ia le feo lolo. E feo lolo le tio wa I tusi lai o whapea o ai ni tusi. Ai po a enia na tusi ale la o tusi pa ia. Tusi pa ia palang ia tusi pa ia. Ibi ia le ali. E onge mea le ona ta anoa o e matatau ia Ioba. E le ai se mea e matiba. E sa o le sala vea mai fo le launga mai ia vai lisi te. A o le whai launga le fatuai. A ta ofi le lei.
Vi ia le atua, praise God. O hai tangata e whai meleanga i ate. O lale wa maua le angelu. Akara. Mai whea oe. Wa usola mai lo matai. Mai oe. Tu ilunga. Fa mawalalo lo loto. Upaya le angelu fa mawalalo lo loto. Ai toi foi. Alu e toi foi lo. Ia na alu foi. Ia wa te iu wa ai mai. Ia wa to elu watu. Wa ai mai au le elu watu wa le tangata. Hallelujah. Le tangata faulaina ma le tangata malosi a. Aisia. Lo wa inga. Hallelujah. O fea le mamau ese ma le ta'u wa tangata e ta'u ia oe. A o oina ia te oe le mafau tonu. Ma le matango fia o le atua. E tausi oe le atua i mea umalawe te iai. Awelau pati e vi ia le atua. Tausi oe. Leo wa tupu akara. Tupu akara ma le tamaititi. Wa whanau tamaititi. Se fulu wha tausanga e vai le tamalea. Fato a whanau ia. Fato a whanau leo le tamo isa ako. Hallelujah. E langa iei le whelo a inga le atua ma isa ako sa whai iai. Ma apero amo. Hallelujah. E te iloa ai. O Yesu Keriso. O le tamo isa ako. O le tama o le whengainga. Le wal mele le vesi mai ai i le au Islam, le au Muslim. Le au Mosalemi. O nei whai mai o lātou e matua le lātou watalii. Nailo isa ako. Ia se iwa ia ne polima. Praise God. Mai er kako kusi. Sfulfitu kenesi. Praise God. Isa whai tau mwai pa sulfitu. Sulfitu ia. Hallelujah. Ona whapa o whao leo apera amo, ua ata mwhape e foi lona loto. E whanau mai ea se atali i le tangata ua se lau ona tausanga. O Sarah foi e whanau ea, ia ua iwa se fulu ona tausanga. Whai tau mai pea. Ua wha pea tu foi apera amo i le atuai. O te manao i ola i Samaeli i Ouluma. Ia sau pea. O whetalai mai le atua, e moni lava, e whanau mai so atali i a Sara lauava, e te whai ngō foi a te iau i Saako. O te whātu mauina foi la ma whiangainga mai a toa mana whanau pe a mawai atu o ia. Whai upo e fia ngā. Suiwa. Ia ngā a. O e tau maua mai. E whanau so watali i mai a Sara. O le tama o le mawhiangainga. O le whiangainga na a o lo watali i leo i Samaeli. O te tausia. E whai o ia manu tele leanga o lau whanau. Ai le o le whiangainga. Alo? O i Samaeli. O le atali i o apero amo. O le ata o le tino. O le ata o le tino. Na whetaui a karama le angelu. A o sola i lana solanga le na whaifole o le angelu. Hallelujah. E whanau le tama mai a te oe. E pei o le asini o le vao. E nofor ko ngā vao. E nofo i luma o na uso. Ia e ilo o le tino e mua le tino. A e muli le anganga. E mua e wha le tino e ke le whanga o mai whapea o oi orta mai te wha. O le alo whanga mo lo ka marwhai fi au makua mangu. Aia, te whanau mai lo le tino o oi o le tangata anga sala. Awele pati e vi ia le atua. Mea nai ta ua te nofo i luma o uso. Po ai atu o oe o le tino. O le tino na whana wai. Amene. Praise God. E whai oe ma asini o le vau. O le polonga. O mea uma le tino e te polonga. Hallelujah. O mea uma e whai il tino e polonga. Akule mea, whai akule mea. Mena ti ngai lo mafo aisia. O le ata na o le polonga. Avelau pati e vi ia le atua. Lea la ua whanau mai. Hallelujah. Lea ua whaiatu le atua. Praise God po le angelu na whailoa. Ia iesa ofisili whai mai wha mole a leo ke aluaku i le asingi. Amene. Leo te alatu i le asini. Praise God. E nofo i luma o na uso. E whai tangata mo na fili. E whai foi. Oe ma fili tangata. Amene. Fili o tangata. Vi ia le li. Praise God. Ia. Tato ilo uma. Ole. E whai le tino mo kako. Wha le kongu a.
tino fai mo kako fili vi ia le wal mele fa se tato no foi ai ia ko so foi o ngumu amene ai sa orkingo io e manga ai lea ai ke mai ai io e te fa le tonu ai vi ia le tua le lau fai atu le tua ia Abramo o te alofa ia isa maeli o isa ako o la ufea ngainga o le ata o Yesu Keriso. Amene. O le ata o isa ako ma le tama lea o isa maeli o fea ngainga ia e lua le atua le fai mele tusia Galatia. Lua fea ngainga le atua o le tama akara o akara o le fea ngainga le maunga o Sinai. Le ia arapi o isa ako o le maunga Jerusalema. Praise God. Le antato vai o le mele lena whanau mai ia. Lena tupu mai ia le fine le o Sara o ia o le whata ita inga. Hallelujah for mai Yesu e mai ai utai le whaolatanga. Ave lau pate e vi ia le atua. E le leile atua o le mea e te whaia e te toe iu iai. Leo matua tamaiti. Wo o le aso whanau. Hallelujah. Lua sumartasi le pata upo. O ke nese nai whapea mai whai upo e balu. Wa tupu le tama ua te ama le susu. O na whaia lea e apera ama o le tausa minga tele le aso na te ai isa ako ma le susu. Wa va ai a kara i le tama. Wa va ai sara i le tama a kara na whanau e ia apera amo. O lo o tau wemu o ia e whainga ngau ka maiki e ula. Ara longa o ave e isa ako. E la kua isa maeli se imai. Amene langa makua. Amene. Sabare ko tongi o le ala. Sabare fai ko kangolo me ai ar kama. Ai tu arta mai titi lea. Li liulo ia Abraham. O le arta la na fai. Tuli ese le na fine polonga malantam. Kuri ese o makua vai. O le mea e te faia e ko e ua kwa ia ke oi. Abel pate e vi ia le atua. O le mea te tau fai e ui se awala se sema se awala e le tu sai male fina ngalo le atua e te toe utia ai. E toe a faina oe. Aia o le mana onga. Praise God. Fo i e fato e se fo i male salamo. Fo i le atua. Praise e mai tuli ese le tamale na fine polonga. Awa e le tofia. O le ase mea se o le ani mea o whaale tonu i ate olo wainga e le ise singa ke kulia. Kulia e oel mea ngai e o le whaamisa. Kulia e oel mea ngai e o le whaamawalunga. Kuli ese oel mea ngai o le ai u. Hello? Abel pati. Tuli ese oe oka o kae meo le loto whaamangalo, le loto ainga, le loto nu. Amene. Praise God. Tuli ese, o ani me o whaalawelawe iate, o tuli ese, o le fine polonga lea malantam. A wae le to fia whaatasi, le tama le fine polonga, mala utama o isa ako. Vi ia lele? Ele leile atua? O le mana onga nao le neitai au. O le wala au nā mo le whi au le atua le neitai au. O le mea e te whaia. E le tala whea ngai ma le whi au tai. E le tusa ai ma le fina ngalo le atua. E toi u atu i ate oe. E toi u atu i ate oe o na whaale tonu. E toi u atu i ate oe o na leanga. A wā leanga e lo le fina ngalo leo le atua. E le leile atua. I taimi uma. O Yesu Keriso. O ia o le tama o le whengainga. A o lau whengainga. O te whaamautuina i a isa ako. Le ua tātou iloa. I le mata upu e lua sumalua whamai. Wa tofo le atua ia Abraham. Yo fala au o ia Abraham whangutu la waa. Whano fōla waa sini ma e alu i le mea mau. Avelo watali e osi ma ia se taulanga ia te au. Mi ia le li. Tu lai Abraham avelo na tali le iloa le fafine. Pe ano fatu tele o taimi o lau whainga taulanga i le atua wala awa i le atua ia te oe. Awa e te taua fua i le fafine. Awa e te taua fua i te maloa. Lo saul tai hau tango ai fo lau tupe te whai taulanga ai po le ha. Po aisi tangata o fia mau atu se mea ia te oe. Fi soaswani lona ainga. Oh, why not? La me kele kangoe abelau kupele. Hello?
Halo? Ele leile atua. Ole o lau tupe le taulanga o ngale abe le tangata ngale fa mai le atua. O taulanga fa pena ole anga le lei ma le anga alofa. E fia mai ai le atua. Alofa atu, alofa ane, alofa ifo, alofa mai. Ole mana onga na ole atua. Praise God. Le uta pena ai whainga taulanga. Hallelujah. Ale toi ina o isa ako. Hallelujah. Ole mean wa le wailo ina ele isa ako. Ole pele le alfafine a. Ele ma whainga makul fafine ape. Aele o mala au mai fo ile atua Abramo. Alu ya Sarai te lua talanoa. Whai ai ole aha aveltal. Langa e sila fia ele atua mea uma. Le tangata malana e ati ai. Avela upati e vi ia le atua. Hallelujah. Lia fo ele tangata lau taulanga la e alwe fai. Le as taulanga watu atu ele atua e fai lo lima. Fai lo loto. Na e halu e te fai taulanga. Ai muli ane. Esel mela wa e avel tama e fai taulanga mai ata. Ai o atu. Fatali atu nei a wa umar tama la wo e tapua. Amene. O atu e fai taulanga ai atu la le wa tapua. Vi ia le ali praise God. Wa tu ia toi ina e to lua na lato wo ia alale wa nga ina o la ua. Hallelujah. Wa le fata unu wino le taulanga. Tasi ai afe wa sauni e ke riso. Hallelujah. Mo oe tatu ile nei tai au avela upate vi ia le atua. Ia anga le leile atua, ia le pa ia le atua, ele leile atua. I taimi uma. O le mea e te whaia. E to e whaasanga atu i ate oe. Hallelujah. Praise God. E awhaina i oe, awhaina i au, e awhaina i tato uma. Tato te whaia se mea ele e tusai. Ho, hallelujah. Praise God. E pei on tato waba. Ai leanga i atu. O ke riso ma le whaatino ina o mea uma. Hallelujah. Mea e tele ina poloka e tangata ele au farasaio ma le au tusi upo o toi ina ma i lato uma. Na toi utia i lato i mea uma na lato o mai. Hallelujah. E ta watu ya ke riso le mea, ta watu le fisili, alu watu le fisili. Aya, o lo whaasanga mai fufonga o le alii. Le malama o mea uma. E malama ai o ke ala ia Yesu ke riso. Vi ia le tua ia nga le ole tua ia te ole nei tai au. Ona o Yesu. Ta mafa aftai. Hallelujah ila upu le nei tai au mato whaalongolongo mato lo o ame mato te whaia ele tusai. E to e whaasanga mai ia te mato mea se ma mea uma. Ma le whaasala. Hallelujah la ua fio ona o mato whaia ole mea. Ele tusai ma lo fina. Alofa mai lau e kalesia. Alofa mai lau whanau. Alofa mai iau tangata. Ia o mātou whaia mea silisili e vi ia ai oele o mātou tamā. Vi ia oele nei tai ao ona o Yesu. Amene ma amene. Vi ia le li. Tā mai tātou pese, tātou tu lai whātasi. Praise God. Ole mana mai
tamaiti e to alua. Le tatou whalongolongo ai nei. O Isaako ma Isamaeli. Se whalongo ai foi ale o tuero tua ia te oe whapupula atini le whiaua le atu. Leo tatou vai whi inga tuli ese le tama le na file polonga. Na tuli ese foi le tinamala na tama. O lo vai ai. Hallelujah. E iai tingai le vau tamaitinga e tolua. E lei solano no fuai o le ato le tino male anganga. Lo wainga ai le taimi na maliwa ya pero amu. Fai mai le tala lau tuspa ia. O Isamaeli fo ima Isaako. Na o la tanuina le tino lo la tama. Si tu e whalongo mai. Tu i lalo. Sa feu tai tamaitia. Pe atato tilo iai. Hallelujah. Ai famaina wa o tilo la tama. O la ua sa la tanua lo la tama. O Isamaeli ma Isaako. Sa la tanua lo la tama. O Abraham. O le fina ngalo leo le atua e ala ia i Yesu Keriso. Le atau Abraham le ala le maliu o Yesu Keriso. Sa e iai le anga sala. Hallelujah. Sa e iai whaingata. Wa e foi mai a Keriso. Leo wa tato i oe mo tato tanu. Hallelujah. Mo tato talia Yesu Keriso. O le na maliu na tafe mai lona toto. Ua tanu fatasi e ta ua sa e fale tonu, sa e whaingata, sa e whasawa, sa e whaiwhai, sa o matualeanga. Awa mai i ta ua o le atali, aleluia, e ala ia Yesu Keriso. Le whamanuia le atua ilona o langa, ai aina ua tatalia Keriso, lona toto pa ia. Hallelujah, for my Yesu, hallelujah. Ole areto le nei o lo tino. Ole waina le nei o lo toto. Tau faia le nei mea ma whaamana tunga. Yaso uma tau te ai. O ai. O oe. O au o i tato o tangata sa polonga. O tangata sa mamao. Sa tato fewai. Awa vea le maliu o Keriso. Malo tato talia o Keriso. Wa fai mali i ma whaola. Wa tata nua. Wa tai oe. Watai ai fatasi ile manuia wa saunia e Keriso lo tato wali i mo tato fale fa pena fo ya kopoma e sau sama maole meo ai au tato wo ole anga ole atale ole feangainga o Keriso hallelujah ole feangainga le tua fa mai e fa nau le tama na te tui mamamo le ulo le ngata. Wanga i mai lana whanau. O i tato uma o tato i eile nganga e tas. Tato waba ai atu i le li o le ola. Manu iai oe, manu iai au. So se tasi o whalongo. Hallelujah. I le upu o le atua. Ia iai le manu ia o le atua mwhalau tele le atua. Tama. Whaftai le areto ma le waina. Mato iai fatasi le nei tai au. Iai lo manuia i le areto. Ato lo tino pa ia. Fa momoina mo i mato. Papena fo i le ipu. Iai lau fa manianga malo wanga le lei. Hallelujah. Fa i lea ma fa mangaronga o lau whanau. I umea umai lo vi inga lo mato. So la mato sauni talia le areto ma le waina le nei tai au. Talia le areto ma le wala au ia la malu malo pa ia. Talia le areto ma le
atu ia te autou. Le aso, o le i tu aso. Le ia siti ai le areto. Whapaia, tāle i tu inatu. Alama i lau whamarolonga i lau whanau. Lona toto. E ua mangano a ia ua masala o au le tangata masala mono ua inga. Mato tui le nei tai au. Mato wala au ela le suafa i Yesu Keriso lo mato wali i wana mato whao. Whamangalo mai le tangata masala. Whamangalo mai lo ua inga. Hallelujah. I mato whanau. So mato vai, so mato se. Hallelujah. So se tasi. Na te talia le tino Keriso. Olo ai o ia i le ola. Sai le oti a wo o ia te ia le ola. Se le ai. E le ia te ia le ola i whaola. Talia le waina le tino ma le toto i Yesu Keriso. Na ai o tauta mā, le mānai mai le langi. Ua whioti i lātou. Ao au o le mānai i nā ruifo mai le langi. I nā a ai au tau. Tau te ola ai. Hallelujah. Glory, glory, glory. Fai atu sau whaatai i le atua i nei tai au. Matu lo loto i le li. Fai atu sau tala. Whaatai. Hallelujah. Ia te oele. La e oele. Pese ai. Hallelujah. Tato pese. Sauni ave lau vi inga i le atua. Sauni ave lau whamanu ma lau whanetanga i le atua. Hallelujah. Nau me te tele, mea whainga tā, mea tātou tele ma whainga. Awa ia sauni a mo lau soi fua ma lau uola. Ia te oele vi inga, ia te oele whamanu ma le whanetanga. Saunia avela uvi inga i le atua. Hallelujah. Vi o mato loto i whane nee. Lau upu sa mato tau tala ia nganga pa ia whaftai tele, nganga pa ia whaftai tele. Kau mai o so mato manosi, mato te manosi a i pēr. Hallelujah, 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 hallelujah. Via oe, via oe, via oe, via oe, via oe. Via oe, via oe, via oe, via oe. Little Mali, Little Mali, praise God, praise God, praise God. Oh, Tino Malo Toto, yo lai, yo tangata. Mangalo
ia wanga sala wa ule tangata fale tōne. Iovi ia oe. Glory, hallelujah. Whaftaita man le vaenga o le, sauninga o lau whanau. Whamanuia lo vaenga. Mana vātu, mana vāne. Au whamanuianga le areto ma le waina e peo na mata e maisi o lau upu na fola ina. Hallelujah. Ina i o mātou i loa lele i. Mātou mai male nganga whamaula o ao mātou se seili me o mātou tau mwhai e whai le tangata mo mātou fuafua ina mo lo utua oi. Ma so se tasi. Hallelujah. O nei mafutanga o wāna au whamole mole. Wa o mai lau wa fionga i ate i mātou ina i o mātou so sola ese mo mātou o ese. Hallelujah. Mapa ainga e whaale tono. So mau mai lunga au whamole anga le nganga pa ia i nei tai au. Taile areto male waina mato ai e manatua finu hallelujah mato malilia I ala fiona lo toto hallelujah male areto fo ile inga iate oi ona o Yesu avela upate vi ia le tua tama dato bese awar dato taulanga. Manuia le Galecia. Taulanga SS Furuai. Mato Sabia Toa.
tanga le leila o fio le foi atu mo le taliwa atu lunga le ala sau me mo le mana o lo toto ona o Yesu. Amen.